Ebikuru nigo biatikira ase sublocation ya Boronyi eye gotoka ase ward ya Kiogoro na ribari chache imeye county ya Kisii magega y'omugaka oyomo omanyekanete buna Charles Mankone otebekana kumutachira inso omwana oyo omoiseke oyo obwate emiaka 10 goika tintunda 2 nje ngata maria tangoro kureno George Mukamba nganiga gambona ono nje kanya abana kanya na ikiri nyomba nabaruzire school naika esema ya Kiogoro nanyora abantu abandi bakarete kibaikire ona ninje naso ime ababori nkiki ale ngeke bante yaya umwana ya korera tanto mwana bakorete kamye yani ko kuchen kirko isabo yes ngina otenere nyumba nari kwenda sinari guchi na abantu batenene bagoteba umuntu utamye gucyari nababuri muntu ki njera kana umwana ko chikolike linganjari niki ngayaya kyabeire gakorete umwana undeta byenda amujari Donsombi Mukamba ngene resident ya Kiogoro. This instant is a wrong instant. Anyomba kende kyabeire otokumeti na into tosangaete lakini twarenge kwa lao abana inchi bayarao eserikali eteke omukondobo nonya nabo omugaka oyo nigakanire buna takoretie kebekyo na kwegerera abo asatebire buna niga abana baye barogiri tande gonkoro rosi ke muntu korukio goro gane chinsungonia igo naye na chikoriye change na nyoro omwana ochaka korera omusibati oibwetu konde ngaki rorango omwana oyo gwe birengareri bia nagenda omwana ombwati koruma yagakore na mabori babanaki ngaki okoro kwande igo serieta tinginyoreti aye nyaboke ngaki no yo ngore ngano yo chari sei no ngai chari Mankone korubara nyima oruo manyago na mabori ninki ngaya ya tate iwo mwana oyo bitapare omwana era sokora munako mokorere bintebi bono omwana atikomete bono gende egero chokoreki ogenda aye bono seino isomanya gochata ngayo omwana oyo gaire tugutuka ngana barogi ngana era kori bono omwana ndandi nachitera ondi gitakarira tukabuga gagotungai bono kero musibati yako ndagiri kinayo ora nkonya bwangora komobori ninki gayo omwana era ochira goteba isega komutachira nso munyandire kumami gamuogeti ndamutige ndutogokora tukora murusi yanga torre no komaene tuachi korusi omwana yanga nje na atama abantu bamingi Darina kure uchango tiya bangina ngakiga akina kitoko kora tokonyo omwana oni twaso akugerera ne chire ngima isina bacha abantu bache chiro kyogore ngima twakurira omusacha oyura atamonka ngumbuaria otebeka nandi ne kamwana kakenkaro ngara kwa kuchikoyi akaga kebana na kwa korete pi marita na ngurupesi na we irema sinyora incho mwana oyo mami gikurwenjera ya Boronyi isa akobekerete kurumega story yacha kama omwana oyo pikipiki ya machikomacha ngero mwanto komubori ngani ngyo matanga to minyoki ingi ngaya ya kende chitaikage omwana ikirase chisuga korera ngatato ndepiri omwana igoke tombo nachiko matagenda komya gotebanga kakina arorire senje tinko genda kanani omusubati Roslyn Nyanduko uyuro mu obisabo obochenu ise ya community health work niganyara kumuringoria omwana oyo abwasaye nikiribuna nigakoreranire amarieta ngoro Roslyn Nyanduko inde community health worker ase ngokorera nyaura facility lakini rende no tore Kiogoro ngona bona enda no mwana uri guchiaria stwaenda nere no nyenjare nginya gitari lakini rende twamochekiri ababwato buchafu na rende no kumubangusa twabangusire ne tissue abana etu abangusa nandekera kurigereri guno munyegitari okorora tari bono yare ngo muchakano guse kabiri yani ga omwana bona ngo mukungo iboire ngo bono omwana osariki abamenyi bense mejo bono nigo bagikirie kebekyo na kuboria serikali gochakyo botuki bwa bwango ri omugaka oyo airerwe getambukero korengana ne richiko oniga goche gotoka na mamochayo